NV Fortugadi Hotel Eiganga ekuleeteire Camp Fire nga 27 ogw'omunaana ku Sunday tujja kuba ku Fort Lugat. DJ Janja bw'asumulula endongo ajja kuwerekerwaku Swengere Mugabe Promota ni MC Brinson. Nga 27 tuli kwida Iganga awo ni DJ Janja ku MV Fort Lugadi. DJ Janja akontere muziki tinze bwengwa maadi. Yeah. Aha, anange netalanga maadi mule ti DJ Janja kaya alese ebidongo ali era ali ku makampu fire mene tuli emikyomo ngemagula agemagule musaaga eyo mwenda tiningira sauna nedimya mu sauna nti ngifuluma nedimya kisenge. Yeah. Abaana tyere batamu obuntu mubirundeka mubirundeka mubirundeka. Yeah, nange yeah, nange ah, ah, ah. Ebyo nabyo nani bwerere natongo gaire enusu gedimya bwa munda tiwosanuka sauna nankani eno semu baizi kugwa mule mu maadi. Yeah, tujja kuwuga nyama choma sauna n'ebindi kamaala okwingira kwa bwerere.